Taudurhon nangkin di anakkonta, berenta, tu bagas joro ni Tuhanta. Marhite i manjalo pasupasu parbagason nasida marhite naposona i. Siala ni i, pos rohanami gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga sitiruon, gabe sada contoh ma ho di keluarga Simarmata, nang songon i di keluarga Siregar. Sinaga, Sinaga. Jadi, nang pe songon i bere parro ni tulangmu dison. Torop so sadia hami tulangmu ala ni angka situasi dohot keadaan. Naung pinasahat nami boras pir. Pir, pir ma boki, bohol-bohol pansamotan. Sai di ruma ma tondi, sorang ma nang panamotan. Harang ni situlang ma tubuan rengge-rengge. Horas ma hami uhum martulang, songon i nang uhum maribebere. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita na naeng mangolu, sahat ma tu panggabean. Punguan na nihuthonmu dohot i ma apala bapakmu na ro sian Rampak di na manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami sian jolo Tuhanta i marhitehite naposona. Ro hami di joumu. Ro angka inanta mangurduk nangkaningan, laos diboan boras sipir ni tondi. Asa dohonon ma i dohonon ni situatua: Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Sai pir ma tondimu saluhutna, angka berenami, julujulu ma nang angka pansamotan. Emma tutu, tulang. Songon i ma sian hami, tulang Sitinjak. Marga Simarmata, dison ro do hami tulang rorobot Lumban Raja. I ma na marsiala ma i na manjalo parbogas pamasumasuon angka pahompunami sian bagas joro ni Tuhan marhitehite naposona. Songon hami tulang rorobot, sai anggiat ma rumah tangga na berbahagia sogot ni pahompu i. Jadi dohonon ma songon boras pir nangkaning diboan hami nangkin. Pir ma na tondi, pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma angka pangomoan. Sahat na solu, sahat tu domu tu topi ni Tigaras. Pasahat hami nangkin boras pir tu hamu, raja ni amangborunami marga Simarmata. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma. Nami tangkas do huilala hami, asa las rohanami. Diboan hamuna boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Hata ni na matua ma dohononnami, rajanami, angka tulang, angka nantulang. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami saluhutna pargellengonmuna, sai lujuluju ma nang angka panamotan. Jadi parmusiknami, dua ma talo liat. Baen tiga pasi. Hami naeng mangaliat. Ndang mangaliat, tulang, marmula-mula. Hata ni natuatua do dohononnami, rajanami, ndang suda pudung nang sasakot jadi palia. Ndang suda somba ni uhum tu raja ni hulahula do angka tulang, tung pe sisombahon so sadia. Rade ma hamuna saluhutna angka tulangnami, nantulangnami, asa ro hami mandapothon hamu. Amang parmusiknami, naeng marsomba ma hami tu raja ni angka hulahulanami dohot tulangnami, saluhutna ma nantulangnami nang ompungnami. Baen ma gondang somba i, amang parmusik. Anakkonnami, nunga ro hamu marsomba Diutur ma dangkadangka, dos dohot ebeng-ebeng. Ro hamu marsoba, nang dohot hepeng. Siala ni i, ro ma hami, mameme hamu, ianakhon nami. Jadi, tu jolo ma hamu. Gabe tulang, mauliate angka tulang. Baen ma musik na parmusik.